Gaymei tingzin. Zi bam ni thau bam cho? Nangniw zauc tu pang pang how mak khe, zingmei tina. Kummei cho tiki palik, palik phik phikmei na ni how bam tu bam de, asan bung kumna. How ti tabui hilou pa sw ni. Rice twmei khou tabui la cho? Thau tho. Thau tho. Chabuan guay twmei la the. Rey rey khou, aniu alau bammei ganv khou, CAS twna, ntaw CYO tu e tiki aniu alau bammei ganv khou thu, CAS, Catholic Action Society twmei tei nai khwan e. Heikumna tingkum akhat khou hei aram Lungrang khou hei ti nai pi za the. Kumna aram Lungcsuangmeipui ni hei conference khou ti kazauh khwang e. Kumna kasai lu kaniw ta thaymeipui rui na hei aram Lungrangmeipui rui na than khwan e. Alu, nang sai ma mi tha tiki, mamei he tw. Hei kum sum din cho? Nang sai ma mi the tha tiki mamei he twmei kiu. Sum ni sum ma. Mi mei he twna sa ni ding cho. Tabui zaeng khou rui sa tuang cho. Aniu rui na nam bai bai thangc rui guangpui zaeng khou rui na, Tamenglongmei lat sa thay makpui zaeng khou rui, sa ngam makpui zaeng khou rui na, ata khou ni, bhap ta sang mang bam khou ni nuh e, heikumpui zaeng hei ti introduction swna saloupui tuang the. Reyliangmei khou, Ravguangc ta daina thuanc ku e, sei tingzin gaymei tiiloumei khang ta. Nei khat October bu khou tei, Sir Romeo, President pu rui na phone sw guang e, hei kiu hei hu katei Father KC James rui na message tha guang na, Sister Dam, President pu nang ta kasu ni e tu e, katuang phone na zay thaulou o twna sana. Ai khou ni khuay mak tuang the tabui khang cho tw tiki, Sister nang pary raclou nuh puni cho, Youth Conference ma khou mung khou twna. Has, Romeo nang hei, ai, lat sa thay makmeipui ta, sa thay mak liangmeipui ta nang kada bammei hei suai thi de twna, kiu ni kiulou tin the, kummei cho tiki, Ravguangc rui na khwang ni the, ai tuang chance tiilou bammei hei twna, ai ni kumna makumna, ngua, nangniw rui na lwmpui zaeng khou rui na, sa thay mak sini, sa khang karam ni the twna ai rui na, e twloupui tuang the, kummei zaeng khou rui na, sei hei niw, khat khat zauc pa kariuna, tit makpui lat sini, aniu rui na, san cham khou, king cham khou twna, guang bam chammei khang tei Ravguangc ta daina thuanc ku the khatni, Father nunc, Father KC James, Parish Priest, khatni, aniu Father khou, Parish khou taanc bammei nunc, leaders guay ta kanganv mak nga, nangniw ram lwm ha tei thuanc kuna ndauhpui tuang hei sei hei. Aram, okay, aram ram mak ge. Atuang experience, rey nungc tuang, alau bam khou tuang experience tabui lat towmei nai cho tui thei, Tamenglong Parish tuknui tei sw e ti thei, tabui tei alungning khou ning pat cho. Sarinna lungning thaumei, kalun kaliak gaymei, dai buak, dai buak suak suakmei, ngau lay laymei, twna ganv tei hei ningtow e Tamenglong Parish tu kani tui thei. Hei tip tabui dat cho tui thei. Kummei function nai tui thei, conference ramei thei, tabui tabui Women Society kummei kummei tabui tabui tuang meeting nai tui thei, Tamenglong, aniu Tamenglong Parish ruina kadai swna leadership role twna laa khwan e. Kaniw ram lu san swna king gay kan tuang e de. Lu swan sui kan tuang the. Sarinna ai ntaw phou sina kumna very, very fresh on my mind when I think of my childhood impression of the Tamenglong youth, Tamenglong Parish tw bam kiu. Heikumna ni how bam dat de, ati nei la sw. Nangniw ruina meic raumei gay thay mak khe, kummei sw tiki, lungning thauna, neihlana, lanina, tanina guangna, khou, heipui bam khou guangna nking bammei khatni sasuan bam hei, sarinna aniw father sister swmei, leader swmei khang tu, lungning daihmei khat the twna how pat e. Ai ntaw hei, Ai apari ra tang pi ganv khou wifi, free wifi available tw e thei meic guayna king bam puang ti zau. Kumna nga, after my long talk, prayer service nai da pan de, kalum kagamei ganv nai puni ti ta thow, thow bam puni na. Zaeng zaengna suai suaina nangniw hei hall paeng ta pat kan ni de. But you know the answer. Chabuan guay nangniw tabui answer cho twmei nangniw thay puni de. Heikumhmei zaeng kum bam sini, nangniw ruina wifi, free wifi tiilou mak sini, nangniw ruina kumna dungcna, nkingna, neihlana, tarina khwan bam khang khang ta peyna thuanc ku the. Kala tei sa e, Father KC James ta, ai thu video camera friendly person ra mak ge. Ata na thu video namlou rio twna sa tiki kamei rui, he, Chazadam, video la rio tw thei, la ran puni. Lau tw thei lan tuangmei. Crore crore tii bam sina lan tuang mak ge sa bam. Kum di thu lak kam o twna salou tin the. Ai pari ra thay mak video laalou rio twna ai rui salou tina the. Kumna, ntaw tuang zuk hei tabui tuang zuk cho twmei niw ruina thay bam tuang the. Puipu ruina ni thay bam e, nangniw chabuan ruina ni tabui zuk khou aniu lungc bam cho twmei hei meic guayna rui thay khwan e. Internet, wifi, kummei tuang zuk khou aniu hei lungc bam e. Lau thuan thau rap khou rui, thau cho katuang mobile nzauh makmei. Lau thuan tuang session luai khou, kaganv nsa maan mak nga, thau cho mobile zauclou kamei. Aniu lau thuan session luai khou tei mobile zaucloumei nai bo, zauh makmei nai bo. Mobile zauclou makmei nai ni lau thuan session luaimei tang khou. Meic guayna zauc mak, Sister Dora nang ni zauc dai. Very good. Sister Dora, aniu Ruangmei pang khou gandai liangmei the, aniu sister guay pang khou ta Ruangmei pui. Kamei sin mobile zauc e tu e. Akumna lau chabuan nunc ta tu zauc re tu tei nu di nang so. Nu mak ding the ti mo. Mobile twmei tei sin riu tu ting guang tang da ngam mak khe. Kara poupei kahu makmei sina sin bam khou kumna aniu thun meic ming takmei na kumna zauc lak nina so twmei la the. I just want to tell you, ask you, how connected we are. How connected and to what are we connected? Kaganv kathuicna khou hei kumna aniu ruina scroll sw bam e, kummei so tiki aniu thow ta khatni tabui ta connect sw bam tu so. Marup ta ni gay tho tho marup ta the. Gaymei ni, simei ni marup ta the aniu ta, aniu ruina kumna connect sw bammei hei. Thow kummei so, kapui kapu ta nzianmei ruina thu, kapui kapu ta ni kumna, kakaikhun ta ni kumna connect sw puni. Nsei ai katinna lungc khou pary raclou nimei tei tabui cho tui thei, chabuan thau kakaikhun khou, kaphuamling khou, khatni charuang khou twmei tei ai katinna khou sa nzatlou ni e. Lau thuan khou rui thauna, daula nei tu rui thauna, nsei phau, ntaw lou kalan phau, aniu kummei tuang point sini kumna sa pat kan e, kummei cho tiki ai ruina salou tina, tithaylou tina, gay ni pi tuang nai mit tini aina kumna sa ndauhlou ni pi tuang the. Sa kei sa ku thu salou pung the, kummei cho tiki nangniw ruina kumna lou nzuanna, kumna louna connection na hei ti khwang ding ni sister ning bammei hei twna laalou dat pung e twna ai ruina zaenghuay pi tuang the. Ai sa kanmei ti kumna, kaikhun khou hei twna ganv naimei twmei hei, chabuan naimei twmei kaikhun hei adih kagun nai kan tu cho. Gut rap pu hei, hei kai chabuan nai ding e ni, twna ganv nai ding e twmei tei laa tow e, akumna. Nthan thiakmei khou rui thauna, kakaikhun tei lu thu thuna, tiamkhi sui si chui ri rina kalou e, kaikhun tei. Thuang lu nai pi zaeng khou rui, twna ganv nai pi zaeng khou rui. Twna ganv makmei kai tei rui akum cho ti thei, karuk kuk kuk. Akai lungcsuanmei lat rui su, karuk kuk kuk twna sa e. Pali palamei tuang kaikhun kumna aniu lungc guang e. Kalunlung akai Nagamei Nruangmei nunc hei nthan thingmei khou thu taleina raumei na the. Akai jati ta sa kei tuang rau mak ge, kummei cho tiki hei nthan thingmei khou Khou thu, hei, tana mai na the twmei howlou e. Kummei sw tiki, nthuang lu naimei kaikhunc twmei hei bai tap tap pui tuang e. Heikumna nangniw ni kaikhunc khou hei suang o, thau o, aliu azihmei khou rui nangniw ni dingthauna, nang kaikhunc tuang seba, nang pui nang pu tuang seba swna, kaikhunc khou maansei akhat swna nang ni na kumna kaikhunc khou bam ni nai e twpui la the. Shine. Nang riu ganv paro. Kaikhunc khou nthuang lu bammei twmei tabui khou, tabui khang gay e twna, kariu ganv e laa tow e. Kaikhunc rui na ganv kak kai e. Lungning ni ganv, kaikhunc ni ganv twmei tei aniu phaeng how e khatni laa tow e. Kummei zaeng khou rui na, twna ganv panty twmei hei Ravguangc tuang gayliang kamei kaipat the. Heikummei zaeng khou rui na nang kaikhunc khou sizin suina sizin o, nangniw rui na hei tei puang suina puangna kaikhunc tei tiganv o, nang kaina nang sai tei tineylou, kumna puipu ta ni kumna tiinei lana bam o twna ai katiu kathan dat pui tuang the. Kaikhunc hei tabui cho tui thei, English mei lat rui na first church, reyliang kamei phuamling, reyliang kamei ravkai twna aniu rui na kaikhunc tei hei chak khwan e. Ravkai tw kani thei, phuamling tw kani ti thei, aniu tabui ti cho thay nimei. Alau bam khou na rui aniu apui apu nunc rui na cross sign, cross lun akumna sw nina cho twmei tei ni aniu tei dinclou khwan e. Apui apu nunc rui na aniu baanc tei zay lana kaniw rui na nchamlou khwan e. Thangzat parey nina ni, sangzat parey nina ni hei ti sphau aniu tei hei dinc suina dinclou e. Heikummei zaeng khou rui aniu hei Ravguangc ta theireymei twmei tei ravkai khou ra mak ge, akaikhunc khou rui the. Apui apu rui na nchamlou tipui zaeng khou rui aniu hei Ravguangc tei thow cho twmei hei aniu rui na laatowna lungc guang tuang e. Heikummei zaeng khou rui na phuamling reyliangmei the twmei tei mu la rui tho. Nang kaikhunc khou nang rui na ncham guang nimei, nang kaikhunc khou rui nang thay guang nimei twmei tei, tau kaikhunc khou bam khou rui nang cheksinna, kathuk thayna, kathuk lana nang hei tei ncham guang ni nai e twna ai katiu kathan la ni pi tuang the. Kaikhunc khou hei akumna lungc guang nina cho, puipu ta chakhwang swmei, puipu latpiumei, Khasimei lat rui proverb akhat, latchap akhat gay hakmei lat nai e. Kakhun bayomon kamlong ei ei twna Khasimei lat rui sa e. Kana mpouh khatni kana pui, kamei ningna kathui swloumei pui khatni swloumei pu twna na ram akhatna sina uai mak ge twmei tei Khasimei tuang latchap khou ni sa suina sa e. Heikummei tuang the. Aniu rui na kahawmei na tei apui pu nunc khou rui na laa pat ni tuang ram mak ge. Kummei sw tiki, aniu rui na puipu tei akumna aniu khanglou dat nina cho twmei aniu ni kakhan khang nai e. Kaniw ta swnu nowniamei ganv khou, ganvsw ganvdaw guangmei ganv khou, ngam mak keipu ganv khou aniu rui na akumna kaniw ta pou khang nina cho tui thei, chakhwang champou tiiloumei, nzian thayloumei, kaniw ryanra thayloumei, kaniw lat piuna lungc guangmei twmei tei aniu duan daihmei e twna ai sa kaluailou dat ni pi tuang the. Ntaw zuk khou bammei alau nunc thu, chabuan nunc thu, puipu ta tabui khang chakhwang sw bamna cho twmei old fashion, rey nung la di the twna niw la, nsu la, nsu kha khana ni la bam khou ni nuh e. Taw hei zauc tiu Kerala khou, South India khou na sina, kapui kapu ganvsw ganvdai guangpui ganv khou hei, kaniw kana nunc, katow katak nunc rui na kaniw tei zauc dat mak khe. Kaniw rui na foreign bam nang ta lana, syan taanmei twmei kum ta lana, bam gayna bam lana, neihlamei tuang panty khou lungc lana, kapui kapu ta thu kumna ganv rey ring ringna, nring rui ruimei kai khou kaniw tei ganlou e. Kumna ni Father sister nunc rui na, ganvsw ganvdaw guay khang khatni swnu nowniamei karapupei khang kasiamhloumei kai khou tei kaniw rui na kumna kapui kapu nunc tei tiilou lana, sing sing, lak lak bu khat khou ni kumna kaniw rui na supply sw bam khwan e. Kummei sw tiki hei tina ram mak ge, aniu rui na puipu pou khang khou tui thei, nzianmei, kadum kadanloumei, kaniw tei semrui swloumei, kaniw tuang ryanra thayloumei twmei tei ruina, pou daic liangmei aniu ruina khang ngam puang e twna ning e akhang thu. Hei tinei ra mak nga, puipu ruina ryanra kei pi ganv khou, syandui mak nga, kailou taanc kei ngam mak pwkhou, nangniw syan taanvna, kapaeng kazanv thangc ta bammei nunc ruina, apui ryanra ding the, akaikhun hei lungc ngam mak ding the, lungcsi ding the twna, kai na nunc ruina kakhan, kadanna kakhanlou khang kage nai the. Nang kaina nunc, nang sai nunc ta nzianloumei, khat khat ta katiu kariloumei, gay khang, kaikhun daic thau kan diu khang, lungcsuina lungc diu khang, katiu kariloumei twmei tei, nangniw tuang chabuan tuang taanv duan e twmei tithaylou dat pi tuang the. Nzianmei chabuan guay le, nangniw khou bammei nunc hei zip thau zai lana, hei aduan ding e ni twmei tei talou lana, puipu ta tinei la ngammei, kaikhun tigay ngammei twmei tei, chabuan tuang duan khang e twna lwm gay pi tuang the. Thow thow cho, my dear friends, young people. Hands up. Thow thow cho mpaeng thangc, latrik cham ta bammei khatni taanv taanc ta bammei, kailuang khou bam makmei, hands up please. Kakailuang luang khou bam makmei, kaikhun khou bam makmei, kaniw nangniw nampa namzan thangc, kumna latrik cham ta bammei khatni taanv ruai naina ta bammei thow thow cho, baanvna zay thaulou zialouna. Students kummei, nangniw kapaeng kazanc thangc Delhi, Bombay, Shillong, abroad thangc ta bammei nunc zay thau kawmeilou se. Very good, very good. Thangc za thamei mak khe ni. Kra pok pei sin thei tei. Nai gay ni. Ha, gay nganv bam e. Very good. Gay the. Kumna lungc guang nina the. Akhat, danger khat ta ruina, puipu bam khou bam makmei ti ruina, latpiu rey nina the, latpiu gay nina the. Discipline life ta kummei, discipline panty twmei ni nangniw ruina lungc nina the. Tabui zaeng, puipu bam makpui zaeng kha rui, puipu ruina nangniw tei nsian tan tan lak ngam lak ni pi zaeng ruina, apui apu amik rui howmei Ravguangc ding e twmei tei kakhatlou lana, nangniw ruina du thangc bam sini, puipu lat piu khang kage nai e. Ai hei taanc tina, hei sw tina, hei sa tina, hei thangc tat tina, apui apu nei la puni di cho twmei tei aniu, nangniw chabuan nunc rui ni kakhanlou khang nai the tei. Kapaeng kazanc thangc ta bammei nunc, hei tei kadai swna hei tei kakhanlou o. Kummei tei thu puipu bam mak ge twna nangniw ruina party sw ta lana, syan sw maan sw, swzin swzamei khou sizin lana, syan mak kei patuna nang pui nang pu ta phone sw bammei tei, hei tei chabuan tuang taanv duan ra mak khe twna ai tanna salou ni pi tuang the. Aniu ruina thay bam tuang the. Ten Commandments, Ravguangc latdanv ruh khou tei, padeihmei khou tabui sa cho? Nang pui nang pu ta chakhwang sw o. Aniu chakhwang sw dai. Very good. Thangzanna di se chakhwang sw, hei niu thu chakhwang sw mak la bam the. Nangniw chakhwang sw dai puipu ta. Kummei ram gay. You must be the reason for the smiles on your parents' face. Nang pui nang pu ta tikap rio, nang pui nang pu nui khou, neihla khou tu tei nang khou rui nai the. Never be the cause of tears on your parents' face. No shedding tears. Aniu kumna tarai guang pwkhou, kaikhun kaikhun khou visit sw guang pwkhou tabui laatow cho twmei tei, kapui kapu ruina kap bam e, puipu ruina tabui zaeng khou rui, kana nunc latpiu ta makpui zaeng khou rui, kana nunc hei kaniw gaengmei bam khou ta makpui zaeng khou ruina puipu ruina kumna mikdui kaina ra bammei ta mpeyna aniu kariu guang e. Aniu sister nunc ruina kumna house visit sw tatpui zaeng, tu patpui ganv khou hei, heikummei zaeng khou rui, my dear young people, be the reason of your parents' smile. Nang pui nang pu ta tii neilou, nang pui nang pu ta tii nui o. Neihlamei mikdui kai kan do. Thuanckumei mikdui kai o. Nangniw ruina gayna taanc bam khou ni tei nangniw ruina puipu tei tii nui ngam e, puipu tei tii neihla ngam e. English mei la rui sa e, loving parents is easy when money is sent on your account monthly. Nang pui nang pu ta nzian khou tui thei nang hei, mi khang na tingkhwan nuh mak ge, syan dui syan pa na tingkhwan nuh mak ge. Kummei sw tiki nang pui nang pu ryanra pakeimei ganv khou nangniw rui na ni kumna puipu ryanra thay o twna, katiulou dat ni pi tuang the. Taw kan, chabuan nunc hei kum sw tui thei battery low swmei ganv ni nai e. Battery low. Nang pui nang pu ta phone sui ti thei, apui, battery theina, atuang battery charging sw bam din he, phone sw bam mang bam hei twna nangniw rui na kumna sa khwan e. Marup ta phone sw hu tui ti thu battery full, 100% charge. Network ni full network de. Hei ti sw riu, puipu ta gay makmei tuang thiak sw riu, kumna nangniw rui na kaikhun khou hei, nangniw tuang taanduan thei, nangniw rui na puipu ta sakhwang sw thei tui thei, phuamling khou ni nangniw rui na hei tei, kaluaina phuamling khou ni nangniw rui na maansei swna khatni leader khat swna nangniw rui na phuamling tei ni tidai puni khatni tii na tiring puni twmei ai rui lwmdai pi tuang the, nzianmei chabuan guay le. Ntaw, sa dat nimei rui tabui sw tui thei, nangniw tuang taanduan phuamling khou e tabui tei cho? Tabui tabui tei cho chabuan nunc nangniw rui na taanduan naimei hei phuamling khou local church khou puni do, local khou ni puni do, kumna ni parish khou puni do, tabui tabui tei cho nangniw rui na sw tina gay nimei tei tabui tei cho? Answer kan sa tu kahaw e. Tabui tei cho? Nangniw tuang taanduan ta tabui tei cho kailuang thang? Mak ge ni? Tabui ai? Farming, farming. Hei tei, farming. Lau tatmei cho? Tabui ai? Gay the, nangniw rui na mpeyna ni tai bam the, kailouna tatna ni nangniw tai bam e, kum khwan sini. Chabuan swpui zaeng khou rui nangniw pumtan gaymei, nangniw khang Ravguangc rui na tiipatloumei kaipat twmei tei, Ravguangc tuang taanv khou, Ravguangc tuang laupuk khou sizin mak ge tui thei, chabuan sw bamna nsa de twna ai salou ni pi tuang the. Hei zauc tei si. Hei background, hei stage hei thow rui kasiamhlou tuang cho? Thow rui. Thow rui kasiamhlou tuang. Chabuan nunc guay ram bam cho? Hei ti nangniw sa mak ke. Youth guay, meipu guay rui ni khwang e, Father KC James ni khwang e, kazauh khang e na. Thow cho? Thow thow baanc kazauh thena hei kasiamh khou. Hands up, those who have a hand in preparing this stage. Very good. Gay the, very good. Clap hand. Swsui ding the, beautiful stage. Kummei sw tiki. Hei, ai thu Nruangmei lat rui lou puang e twna ning tuang e. Nruangmei lat rui lou how e ti thu, lou e ti thu gay liang puang e twna ninglou e. Kumna, latkaeng sa dat kana, nangniw rui na announcements bi ganv khou puni, tabui tabui lu sing sa pu ganv khou ni, aniu lat rui sa e ti tei gay liang puang e twna, aniu katiu ta bam tuang the, aniu jati dai thau khou tui thei, aniu lat meic ram ta ni kumna tithay khou tui thei, aniu rui na sizinmei ta the. Aniu father sister swmei nunc thu kapaeng kazanc thangc, jati baihmei thei taanc pi zaeng khou rui na, aniu lat sa patmei twmei hei, charynna kung e, sa pat khou tui thei meic baihmei lat kumna sa pat rap rap pi zaeng khou rui na kung pi tuang the. Kumna nangniw ni ngampui kam thu, aniu lat rui na kumna sa e ti tei gay puang e twna ning e. So congratulations for this beautiful stage. Heikumna, nangniw rui na sa the, meic hei zu rui na hei stage hei kalun lui khang kasiamhlou the tu e. Hei na ram anga, kamung hei di daihmei tang khwanmei ting, khwanmei na ram anga, kailuang khou, local church khou, aniu rui na aniu tuang contribution, aniu tuang duan tei akumhna tii bam cho twmei tei aniu kakhan khang nai the. Twna ganv, nangniw chabuan sw bammei ganv khou na di the puanglou nimei. Nangniw ntianmei kan, nowkaw now la kan tu thei, heikummei taanv ta ni e, heikummei tuang conference khou gang bam na ni e tw sina, khat sina ngam dat lak khe. Nangniw tuang taanv duan tw rui, nangniw tuang responsibility ruina block sw kan ni di the, dingthing kan ni the. Kummei sw tiki, ntaw hei chabuan sw nang khou, nangpui nangpu ruina ni, aniu tuang phuamling khou bammei leaders bammei nunc ruina ni, nangniw na puang suina puang bammei ta kahaw tuang the. Nangniw khang Ravguangc ruina sarin sarinmei tuang talou bam e, panty gaymei tiilou e. Kumna nangniw tuang talents ni kaza kaza khou sizin nuhmei tuang khou ni nangniw khou tiilou khwan e. Heikiu nangniw tabui thangc sizin bam cho? Hei ti nangniw tabui thangc sizin bam cho? Hei tuang talent gay kamei, Ravguangc tuang kaipat twmei tei nangniw tabui thangc nroulou kana cho? Nangniw tabui thangc nroulou kana cho? Hei talent gay liangmei kau zauc tiu. Nsei conference tu bai tap tap e twmei tei tabui cho tui thei, nangniw ruina kaganv sinsui lang lang langna hei tei ai mpeyna sa thuan ni e. Nangniw hei tuang conference tuang program hei thau rey khou rui ntaw phou hei nangniw kaganv sinsuina sin bammei ta how the. Heikumna ntaw guang datmei ganv khou ni kaniw ruina kumna sinsuina sin puang e twna lwm gay e. Heiku tabui swna, tabui zaeng rui nangniw kumna sizin suina sizin bam tuang sa, ganv khat rui thow bam tina ni, kumna nang lungning khou ruina, ai mei bam khou de mi ganv khou bam ni nai e tabui zaeng khou rui nangniw kaganv chana gang bam tu ni. Meic ruina thowmei mak ge ti thei, meic ruina kau bammei mak ge ti thei, guang pulak e. Hei the, aniu lung lung khang loulou khang nai the. Maansei khat ruina atei e thow mak sina, maansei khat rui nang tei katiu mak mak sina, aduan twmei thu ta nina de twmei tei, aniu lung khou laalou khang kage nai pi tuang the. Guang nianmei twmei hei aniu jati khou thu, aniu kabam baih baih thangc tat di tuang, aniu nam nam khou tat bu khou hei, mpeyna khat e, tanamei khat the, guang nianmei twmei hei. Kum sw ri khou, aniu nam nam thangc tat dat pu khou hei, thow ruina guangzai ni, guangzai liang puni so, thow ruina volunteer khat swna, kapanty khatni, kapaeng kan khatni, katuang talent tei kat pat luna, phuamling khang dai kan du khang, phuamling ring kan du khang, kat pat ngammei manpei maansei sw puni so twmei, aniu laalou khang nai e, chabuan nangniw khou nai the. Akumna akai luang tei hei tidai thauna so, kumna akai aphuamling tei kumna tiring nina so, akumna apui apu nunc tei kaniw saeng tiring nina so twmei, chabuan lun nangniw paan khou nai the. Aniu ruina thu kumna katiu bam e, kummei so tiki kaganv kathuina khou rui nangniw tei meic katiu nimei meic mak ge. Nangniw duan thayna, hei, ai taanc ti mak ge ti thei, meic baihmei mak ding the ni. Ai guangzai timei tei maansei, meic baihmei guangzai ni tuang ram mak khe ni twmei tei, aniu lungning khou laalou khang mpeyna nai pi tuang the tei. Tabui tabui thangc ta bam sini, tabui tabui parish khou bam puni, nam nam khou ta bam ni hei tei, nangniw tuang duan, nangniw tuang thau akhat dai liangmei akhat the twna, nangniw khou sa kaluai dat dat datna sa ni pi tuang the. Hei ki tabui zaeng, kailuang thangc tari tu puipu ruina, puiliau nunc khatni student kalaulouna guay tw ruina, lu zai the, lauthuan ravsuai ramei tei zingbangc ravsuai rozuina kumna kaniw ruina zay bam e. Twna ganv ruina khat khat tan zauna, he, niw sw kan do, ai sw lak ge, twmei tuang the, niw khou mpeyna how pat e. Chabuan nunc nangniw paeng bam khou, nangniw chabuan panty swna lungc bam khou hei, ai ding e ni sw nimei, ai ding e ni, athau ding e ni twna nangniw ruina laalou kan ni ti thei, kailuang kailuang tuang phuam ni kumna daina kumna ragayna ringpat dat puni twmei tei la ninglou e. Heikumbi zaeng khou nangniw ruina sa suaimei khou ni, lu khou ni, lam khou ni, music puni do kummei nangniw ruina, nangniw thau thayna nangniw ruina kumna season suina nangniw tuang Ravguangc ruina tiipatloumei kaipat tei season suina season ni ti thei, phuamling dai puni, phuamling ta tiring ngam puni twna ai ruina machunna huay pi tuang the. Ai tingkum ruhna kanei hu khou tei, Mawlai twna Shillong khou bam khwan e. Hei ganv khou tei, hei Mawlai Parish Shillong khou hei dai kanmei parish akhat the, maansei ruina ravkai guang suina guangmei ram the, Salesian Parish akhat the, hei Father Timothy kaniw taw theologian nunc ta nsam bammei tuang seminary theology khou daeng khou the tei. Hei kiu, ngaymei ne, tumei ne, gandai ne, lau ne, chabuan ne, khat sina kumna piano tei, Casio tei, tali khou la, tali mak ge. Kumna, oja ganv khat puna, aniu school khou za sw bammei puna ruina, kumna mass phum kamei ruina, talimei ganv khou hei, kamei guang mak ge ti the kumna thet thet the. Ai khou arana talina kumna, ai ni kumna kachada the, kachada the kumna pat puna, ai ni kumna sw bam bam tuang e, tingkum kathumh padeih hei kum guang the kumna, mi ganv khou tei, ai sa the, alau nunc tei hei, nangniw hei oja puna tei khwan, ata nang khwan tui the, aniw transfer sw kan, hei oja pu thei tei kan ni nangniw tuang, ravkai tabui thow ruina music talilou puni cho twna sa twna, kaniw tei hei oja guay ta, kumna achabuan nunc ta, alau nunc tuang choir aniw ruina kahow khwan the, kumna aniw ruina introduce lou ruina, children's choir, angels choir twna aniw ruina kahowlou tuang e. Mi tang kiu thu, alau guay tei hei tina kumna practice sw chada the, kumna kaniw ruina confidence nai pi ganv khou hei kaniw ruina mass padeih panguh nai bammei tei aniu tei hei depend sw dat mak nga, aniu tei khwan mak kaniw ruina taw sin tap tapna ta kanmei tei hei how pwkhou adi lungning thau, adi aniu lungning dai sa twmei hei ai howlou e. Heikumbi zaeng khou chabuan nangniw ruina heikummei tuang responsibility lamei ti tei thow rui la nina sw ganv khat rui sini katiu dat ni tu rau mak khe. Kumbi zaeng khou ruina nzianmei chabuan nangniw ruina zipri nuh mak khe, thau thu nang riu tigan o, tabui tabui thangc bam sini. Gaanvsaekc chabuan nunc thu, CYO ta, CYO program conference luai the twna tat pat kan ni the. Tat pat kanmei ganv khou hei, he, gaanvsaekc tu bam da di ho, khwanlou, khwanlou tw rap pat ganv khou hei, meic ganv khat sin khwan tuang mak ge. Example, nkhwan mak nga ta kan rap khou hei, thow rui hall ra da nina, date 11, 12 pi nai thow rui hall ra da nina, hall ra da nimei ganv khou ni chabuan nunc tuang volunteer nai kage nai e. Heikumna ningtowlou lo, Sister Teresa rui sa bammei hei, nangniw kasiam sina kasiamlou the, kum bam sin chabuan duan tei tabui sa dui thei, kahow khou rui luai mak bim phau nangniw ruina hei tei nangniw tuang kat patmei saruk tei tiilou lana nangniw ruina hei tei taanc chuina talou puang e twna lwm gay dat pi tuang the. Do not let your youth go wasted. Nangniw tuang chabuan panty twmei tei nsa tii maan riu twna salou dat ni ni pi tuang the. Father, sister ruina, aniu ruina ravkai khatni phuamling tei hei titan ngam mak ge. Chabuan nangniw rui the, nangniw tuang duty the. Father sa mak ke, aniu tuang leader sa mak ke twna nangniw nchu kha kha khang mak khe. Kumbi zaeng khou ruina leader guay thu, father guay thu kauna bammei guang tho, guang tho, kumlou pan the, kumlou pan the tw bam sina, aniu ruina interest tii mak, interest tii nailou mak, tii sinlou mak ti thei swlou nimei nunc sina swlou ngam mak ge. Heikumbi zaeng khou nangniw thu sangay the, aniu Tamenglong khou bammei nunc, parish khou bammei nunc ni, si Father KC kaniw ni mpeyna idea naimei nunc the, kaniw ruina talou nina nkhwan bammei nunc the. Kumna kaniw ruina talou ni nang khou, kaniw bam nang khou ni nangniw ruina kumna cooperation tei tinailou nina tabui ti cho chabuan nunc khang talou tina gay nimei twmei tei nangniw ruina kumna ban sui ncham ruina talou cham puang e twna ni kumna lwm gay pi tuang the. It is not enough to have interest, but you have to cooperate till the very end. Nangniw ruina ning khwang e, ai alau di ke, chabuan di ke, ai ramh khat sin thay mak ge. Ai thu nam thangc rui guangmei de, ai thu education ni mak ge twna nangniw kum ning khwang e. Kummei cho tiki aniu tuang Bible khou laatow pui tuang the, Jeremiah swna sa ding e cho. Poubauhmei Ravguangc le, ai nthiam de, ai alau de, ai lat sa thay mak ge, atei ndiulou re twna Jeremiah ruina sin sa khwang e. Kumna David tei hei guang khang twna katei hei kapalou pi ganv khou, David ruina ni sa e, ai ramh khat sini thay mak ge, ai alauna di he tw bam sini, Ravguangc ruina kapalou pi ganv khou tei, aniu ruina khat sin, ramh khat sini latdaw dat ngam mak khe. Heikumna kataanv taanc kei khang the, aniu ruina ngampui kasang tei, aniu pum kat, pum tei ti, kat pat lana, aniu tuang talent naimei kaguay tei kat pat luna aniu Ravguangc tuang siamruai sw ni nai e twna, Ravguangc rui na ni aniu ta katiu bam pi tuang the katuang nthanmei lat rui na. Remember your Creator in your youth tw bammei khou the. Reyliangmei khou tabui sw nina Ravguangc ta thay o, Ravguangc ta nang ta damcloumeipu tei hei ningtow o. Ravguangc khou rui ramh mak nga aniu, apu aniu pumtan tiipat bam ni bam sini, aniu paengkan tiipat ni bam sini, aniu tuang talent tiipat ni bam sini, Ravguangc rui nang khalou mak ge ti thei hei tei nsa kan ni de. Remember your Creator while you are in your youthful days. Chabuan nunc guay, a prayerless youth becomes careless. A prayerless, rav kalum makmei chabuan tei ramh akhat sina mak ge, careless tu e. Ramh khat sin thaguay makmei maansei sw khwan e. Kum e so tiki, a prayerful youth becomes purposeful, meaningful. You are able to contribute to the society, to the youth, to the church, tw bammei kiu the. Heikumna nzianmei chabuan nunc guay le, nangniw paengkan tiipat khang, nangniw tuang talent tiipat khang nrau rio, nrau rio, generous sw o. Kumna nangniw rui na ni laatowmei akhat nai puni e. Nzau rio, khat khat ta nzaumei twmei hei gay makpui tuang the, chabuan swmei ganv khou hei. Ai rui na tiipat timei thei maansei mak ding ni, ataanv di the, aphuamling di the, akailuangc di the, atuang church di the twmei tei aniu kakhan khang naipui tuang the. Heikumna aniu rui na kaikhunc khou hei, kumna aniu tuang duan thay kan ni ti thei, aniu tuang phuamling khou ni kumna aniu tuang duan thayna taanc kei puni de, ruai kei puni de. Heikumpui zaeng khou rui na society khou tu thei, aniu tuang saruang khou ni, aniu bam bammei bam khou ni aniu tuang duan thayna taanc kei, ruai kei puni de, lungc gay bam khou mak ge, kathak kathak naipui tuang rana de. Heikumpui zaeng khou rui na, kaikhunc khou rui nangniw rui na responsible youth swlou mak ge ti thei, phuamling khou ni irresponsible youth, thauguay thausa makmei, kaduan, kataanv duan thay makmei chabuan sw puni twmei kumna lwm the. Heikumpui zaeng khou rui nangniw chabuan sw bammei ganv khou hei, tabui tei aduan cho, tabui tei athau cho twmei thay khang mpeyna kage naipui tuang the. Aniu tuang society, aniu tuang phuam khou hei, meic kaguayna rui na hei chabuan hei tabui chabuan cho ni, kathau thaymeipui, kathau thaymeipu di ni twna aniu rui na zauc bam tuang the. Puipu nunc rui zauc bam tuang the. Kumna meic baih baihmei nunc, kachap kariak baihmei nunc rui na ni nangniw ta kumna nkhwanna zauc bam tuang the. Kummei zaeng khou rui na Catholic chabuan sw kan ni ti thei, Catholicmei tuang chabuan rui na taanc ni kamei lungc nimei, sasuan nimei tuang kheiliak khou ta kumna talou puang e twna nangniw khou zaenghuaypui tuang the. Nchumhzihna lungc guang e tu thei, taanv ruai tei, kumna hard working, taanv tanna, lungning gutna talou kan ni tu thei, aniu rui na ni kathay tei laatowna lungc puang e twna ning e. Nzianmei chabuan nunc le, kadai swna ngaymei nunc khou sa ni e. Nangniw rui na meic gay thu rui na kumna tuzangmei twmei hei hian hana tu bammei ni nai e. Kummei cho tiki hei tuang conference khou tei hei tuzang bammei ta how makmei twmei hei mpeyna, meic lungning mpeyna neihla e. Charynmei tuang miracle, charynmei tuang taloumei twmei khou the. Tuzang bammei ta how mak ge, kumna balouna kauzing kauza ta bammei ta how mak ge. Kumna kailuang ta dat bam khou ni kumna nangniw hei discipline life swna, discipline swna kaniw hei ni kumna meic ran meic ranna ta sinriap swmei pui pu swna lungc bam o twna zaenghuaypui tuang the. Ntaw kan thu, ngaymei swmei pumc guay hei, nisa sizinmei rui gay the, kummei zaeng khou rui na katiu kadailou dat ni e nangniw rui na. Hei tei fashion kumna, tumei puat, zangmei puat hei, kaganv kaga hianna sizinmei nunc ni mpeyna nai e kumna, kapaeng kazanv thangc ta bammei nunc, kailuang khou bam makmei nunc tw rui na kumna, guang rui na, nangniw rui na, hei example gay makmei, kakhei kaliak gay makmei twmei, kaikhui kailuang khou guangna nsin bammei tini mpeyna gay mak mak kanmei kheiliak e twna ai ni laatowmei nai e. Kumna zauc guang pu ganv khou ai kumna unhealthy lifestyle twmei tei advertise sw mak sini meic guayna ruina sw bam tuang di the. Kummei zaeng khou ruina aniu gaymei taanv sini tai ngam mak ge, kaganv hei aniu tei ganv khatna ta singkhwan mak ge. Heikummei zaeng khou ruina as long as we can, we will do good, we will do something positive, we will do something beneficial for ourselves and for others tw bammei ti the, chabuan panty tei. Heikumna nangniw ruina chabuan sw kan ni ti thei, ryanra ryanriumei ta ni zay thaulou o. Ngam mak bammei ta ni lat gay, lat gaymei, lu gaymei sa swanna kaniw lungc tidailou o. Kummei ti thei nangniw tuang chabuan panty twmei tei mapung pha puni e. Taloumei bam kathuic o tei nangniw ruina kumna chabuan panty twmei tei, chabuan panty ram gay twmei tei kumna lungcsuina karim gay kanmei, kalun gay kanmei, katuang masu gay kanmei twmei tei meic guayna khou kumna nsin lik sik sikna nangniw ruina maansei kaguayna tuang lungning tinei laalou o twna aniu Father aniu zat thang nina kumna sister guay zat thang nina kumna request sw pui tuang the. Nkham liangmei khou nangniw hei neih khat ram sin ni neih khat thu puipu sw puni. Chabuan gaymei ruina kaduan thaymei, chabuan raning thaymei, Ravguangc khou kalungningloumei puipu tw ruina, puipu sw pw khou rui ni katow kana tei kaguk kaga ngam puni. Katow kana tei ni kamei ruina samsuina Ravguangc ta thaymei na, Ravguangc ta thaymei touna, swna nangniw ruina kumna tiizuak thau ngam puni e. Nang chabuan panty akhat sw lana Ravguangc ta thay mak, nang tuan, nang duan, nang thau sin thay mak tu thei nang akumhna puipu sw nina so. Akumhna nang na tan samsei kei nimei puipu so hei tei. Heikummei zaeng khou ruina ntaw nangniw chabuan sw bammei ganv khou ai swsuina sw o, kummei tu thei nangniw puipu sw dat pu ganv khou ni nangniw ruina role model twna lung puni e. Nangniw ruina ntaw lung kasi e tu thei, nangniw puipu swmei panty ni kumna kasi liang taw kum bam taw khang suang, nangniw towna zuk khou ai ryanramei khatni Ravguangc ta thay makmei ganv nangniw ni laatow puni e, hei tei zaengsimei ganv puni the. Heikummei zaeng khou rui nzianmei chabuan nunc, nangniw puang bam khou, nangniw tuang thau chabuan swna lungcsuai o, heikum pat rui puipu gaymei khatni puipu rav ta, rav tow thaymei puipu sw puni twna ai ruina sa katamlou dat ni pi tuang the. Nzianmei chabuan nunc guay le, nkham liangmei khou, nkham liangmei, nkham liangmei tw ruina sa kaluai dat dat bammei puang the, kummei so tiki nkham liangmei khou ai salou dat nimei rui tabui cho ti thei, three things, threefold mission nangniw sw nimei tabui cho ti thei, nang kaikhun khou hei nang rui tabui sw nina cho, nang pui nang pu tuang nzianmei na, nzianmei alu, nzianmei mpouh swna lung o. Kummei ti thei, nang pui nang pu tuang suaihiam nang lana lung puni, nsei khatni nthuan. Nang panty luai makmei phou, nang tow nang na phou hei suaihiam, nang pui nang pu khou kaimei tuang suaihiam nangniw lou towna lung puni e. Second, another one, threefold mission chabuan nunc khang. Phuamling khou nangniw ruina lung gutna lung e ti thei, phuamling nangniw tiring puni, phuamling ta nangniw tidai puni. Heikumbi zaeng khou rui nangniw tuang gay kanmei kaipat tei phuamling khou sizinna, nangniw ngam pin phou, nangniw pum, nangniw ngammei kasang, nangniw ningting tei tiipat lana talou o. Phuamling tiring khang kum din the, thau tho, nang riu ganv pat the. Aniu tuang phuam khou, society khou akumhmei ti thei nangniw tuang duan tei contribution tei nai puni tui thei, nangniw ruina kaduan kathow thaymei chabuan swna lung khang kummei tui thei, aniu tuang jati daic thau puni, aniu phuam daic thau puni twmei tei sa katamlou dat ni pi tuang the. Heikummei tui thei chabuan nunc ruina nangniw tuang thow thayna lung kan e tui thei, nangniw ruina Zip bammei khou rui zip thau puni. Zip bammei twmei khou taw, zip bammei khang ram mak khe, lang khou rui zipmei tuang ram mak khe. Aliu azihmei khou ruina zip thau puni. Nangniw ruina tiipat ni makmei khou rui zip thau puni. Nangniw ruina taanv gay talou ni makmei khou ruina zip thau puni. Heikumhmei ganv khou tei kaikhun lungcsuina lungc puni, lungctipna lungc puni. Phuamling kagun naina lungc puni. Lwmmei khou ntipna lungc puni. Heikumna aniu charuang ni kumna daic thau kan ni de, charuang ni kalun gay puni twna ai ruina sa katamlou dat ni pi tuang the. Kumna nkham liangmei swna meic guayna ta thuanc ku the. Heikumna ai ruina sa kei sa kulou kanmei chabuan nunc tuang duan, kaniw tuang thau, kaikhun khou, khatni phuamling khou, akhatni aniu tuang charuang khou taanc pat nimei tei tabui cho twna ai ruina sa kei sa kuna chabuan nunc nangniw khou sa keilou kanmei tei nangniw ruina laatow nuh pi tuang nai khwan ni tei hei tei laa lana kakai kakai ta dat pwkhou, karam karam ta dat pwkhou ni nangniw ruina kumna piu suina piulou puang e twna lwm gay pi tuang the. Nangniw ruina kailuang ta dat lana rim rimna ram akhatna sinna sw makmei kumna kakai kailuang thu tat lana ravkai ni ku mak, CYO tuang practice khang ni guang mak, leader guay kau bam sina nangniw ruina guang mak tui di thu, nangniw khou zaengnei thum padeih CYO conference khou guang bamna thu kana pulak khe twna ai ruina ni sa katamlou dat ni pi tuang the. Kumna meic guayna ta again and again thuanc ku the. Energy slow nai, sister ruina ni pui, sister ruina ni pui khat ruina kanu kak ta nchammei kumna, kathiumei kumna, nzianmei rui pating a aniu ha, aniu ta katiu suina katiulou the. Mpeyna thuanc ku e sister.